Hello, ripengrang, Merry Christmas sakantinan. Sakantinan Isol pattichina ia Christmas-ni somaio. Ian Christmas sakantina tom·tomani aro patian gapgipa Christmas ong·china. Ia Christmas-arangna main katchaani aro kusini katta ong·a. An·chingna sastroo indine agana, Luk odhai 2:50-o agana. Aro ua sa·gre uamangna aganaha. Daken maina nibo anga na·simangna namen katchaani nama kattako agana. Ua darang mandenan ong·gen agana. Ia Christmas-ara namen katchaani katta ong·a. Gitel Jisu Kristoni atchianira namen katchaani katta ong·a. Maina Gitel Jisu Kristo an·chingko paponiko jokatna gita, an·chingko pilak sarangoniko an·sengatna gita ua atchiaha. Aro ua mande jatna seng·aniko on·na gita, andalao donggiparangna seng·aniko on·na gita, ia a·gilsako changsao atchiaha. Aro iara namen katchaani katta ong·a ine Gitel Jisu Kristoni atchianira sa·grerang iako aganenga mesni rikgiparangna, daken maina nibo anga na·simangna namen katchaani kattako agana ine aganenga. Ia Christmas-de namen katchaani katta ong·a. Indiba an·ching Christmas-o bang·a so·sojing ong·anirangko man·skara, chadamberang ringe cha·e accident ong·a, ma·a-parang dedrangrangna korosni gimin dukko man·a, korosrangni bidingo sko sa·dika, an·ching Kristianrang bang·batan ia somaio namen sko sa·dika, ma·a-parang dedrangna nangarangko on·na gita man·ja, chu·onga gita man·ja, ba dedrangna chu·onga gita on·na man·a mangba, basakba somaio dedrangrang simsakgija ringe cha·e garirangko salanichi accident ong·e, ma·gipa pagipana dukniko ba uamang an·tangtangna kosto ba saknaaniko ra·bara. Iara namen katchaani kattani palde namen dukni katta ong·skara, ulta ong·skara, uni gimin anga chadambe sakantiko mol·molna gita ska, ma·a-pa sakantiko mol·molna gita ska, ia Christmas-ara an·chingna namen katchaani katta ong·ani gimin, an·ching skanggipa Kristoko skang donenbani, Kristokosa an·chingni ka·tongo donenbani Christmas-ko manina. Aro ian namen an·chingna nangchongmotgipa ong·a. Iara darang mandenan ong·a na, ia namen katchaani kattade darang mandenan ong·a. Chonanaba, dal·anaba, gipin jatnaba, man·e cha·gipanaba, kangalnaba namen katchaani katta ong·a na, an·ching A·chik jatnaba namen katchaani katta ong·a na, gimik jatnan katchaani katta ong·a, uni gimin jedakode ia namen katchaani kattara an·ching sakanti sakprakpraknan ong·gen. Iara sanaba reverend-nasan, sanaba pamongnasan ong·aigija, anggita nanggita ramramgipa mandenaba namen katchaani katta ong·a. Uni gimin ia Christmas-ara an·chingna katchaani aro kusini aro tom·tomanian gapgipa ong·china, chinga chingni family-ni gita sakanti sakprakprakna nisoenggipa ripengskarangna wish ka·na gita ska, Isol na·simangna pattichina, ia Christmas aro re·baenggipa 2023 na·simangna patian aro tom·toman gapgipa ong·china, pilak salrango Isol na·simangko rakkichina, Isolni patiani ia re·baenggipa 2023-o suakpile ong·china, aro Gitel Jisu Kristoni sikani ian an·chingna Johan odhai 15:10-o indine agana, Johan odhai 15:10-o indine agana, cha·una, so·otna aro gimatna ong·gijade, cha·ugipa re·bajana, ine agana, cha·una aro so·otna aro gimatna ong·gijade, cha·ugipa re·baja. Uamang maikai janggiko man·gen aro chu·soke man·gen, uni gimin anga re·bara na, chu·soke, abundance life inenbani agana, uni gimin chu·sokgipa janggi tanganiko, chu·sokgipa janggiko man·china gitasa Jisu re·bana, uni gimin uni re·baani miksonganian ia Christmas-o, an·ching Christmas-o Jisuni re·baani inenbani mania, uni re·baani miksonganian janggiko maikai man·genna, aro ua chu·soke man·genna, uni gimin re·bara, uni gimin ia re·baenggipa 2023 bilsiba na·simangna chu·sokgipa ba namen katchaanian gapgipa, namen namgipa silanian gapgipa bilsi gital ong·china, Gitel Jisu Kristoni bimungo namaskaniko on·na gita ska. Isol sakantina pattichina, Isolni na·simangna bang·bea patiani da·ontal aro jringjrotna kingking ong·china. Sastro agangimin gita ia nama kattara namen katchaani kattara, an·ching sakantinan ong·a, chonanaba ong·a, dal·anaba ong·a, man·e cha·gipanaba ong·a. Uni gimin changsatai na·simang sakantikon Merry Christmas, Isol na·simangna bang·bee pattichina.